Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba governu presiza halo prevensaun ba vírus rabies ne'ebé mak oras ne'e hamate ona timoroan balu. Ezijénsia ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ba jornalista bainhira hala'o enkontru ho jornalista destakadu iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, kuarta ne'e. Prezidente hateten, vírus rabies ne'e hanesan pandemia ida. Tanba ne'e governu liuhusi Ministériu Saúde presiza iha alternativa hodi bele prevene. Fulan lubuk ida liubá, ha'u haruka, ha'u rasik haruka mensajen alerta ba ita-nia setór saúde, para haree, sira hatete ami akompaña, problema ne'e seidauk, problema iha Timor-Leste. I ha'u labele fó informasaun ruma, tanba ha'u la iha informasaun. Governu halo saida para prevene ne'e sai epidemia ida. Tanba ita hatene, asu iha Timor-Leste, vadiu bá-mai, i iha rai seluk, asu la sai ba pasiar iha liur, ba vizita ema, ba vizita asu seluk, ba. Xefe Estadu dehan tan, númeru moras rabies kontinua aumenta, maibé la iha ai-moruk atu prevene. Tanba ne'e governu liuhusi Ministériu Saúde presiza tau atensaun. Emerenciana Pinto, STL News.